Elle, toi, ma moitié. Une amitié imposée, comme on aime l'appeler. Et pourtant la plus belle de toutes. On s'est rencontrés bébé et depuis on ne s'est jamais quitté. On s'est vu grandir. Enfin, on a plutôt grandi côte à côte, ensemble. Ces détails qui font que tu es toi, que j'aime tant. Le sens que tu as donné à ta vie en aidant ton prochain à l'hôpital. Le fait que quand tu t'énerves, tout le monde t'écoute. Parce que t'es tellement douce et gentille d'habitude que ça les surprend. Que tu puisses mettre n'importe quel chapeau ou avoir n'importe quelle coupe, que ça te va quand même. Et le fait que quand t'aimes quelqu'un, tu ferais tout pour cette personne. Et je ferais tout pour toi aussi. Et puis, t'es un peu trop collante parfois, mais je crois qu'au fond, j'aime quand même ça. Et puis là... Michel. Et puis là... Inès. Je pense qu'on vous reconnaît même pas. Tout n'a pas toujours été tout rose, cependant. Je me souviens quand on souffrait l'une l'autre, sans oser s'en parler. Jusqu'au jour où on l'a fait. Et on a pleuré. Mais on a ri aussi. Beaucoup. Ri du monde qu'on ne comprenait pas, et qu'on ne comprend toujours pas d'ailleurs. Mais maintenant, on le vit mieux. On fait avec surtout. Et on fait ensemble. Alors aujourd'hui, j'aimerais te transmettre cet amour que j'ai pour toi, qu'on partage. Car ce nous est ce qui m'est de plus précieux sur Terre. Tous ces petits bonheurs qu'on a partagés et qu'on partage encore. Les merveilles recouvertes de chantilly et sauté mille fois trop sucré. La panique dans tes yeux au fond du trou devant chez toi. La sortie de secours dans l'arbre. Les mondes qu'on se créait quand on communiquait en yaourt et qu'on marchait en goujat. Les escapades à 2h du mat au bord du lac. La mèche de cheveux que j'ai dû te couper, encore désolée. La fameuse photo qui n'aurait jamais dû être vue. Et puis les rendez-vous qu'on se donnait aux toilettes de l'école pour tenter des figures, qu'on tente toujours d'ailleurs, mais dans d'autres lieux. Cette façon qu'on a d'imiter les gens, mais jamais discrètement. Toutes les conneries qu'on a faites et qu'on continuera de faire encore longtemps, j'espère, mais toujours ensemble. Et tous ces fous rires. Est-ce que je l'aime, ton rire? Et ces rêves que l'on a. Comme vivre à deux, ces tatouages en commun. Mais surtout la promesse qu'on s'est faite, à 7 ans je crois, dans la piscine de mon choisi, de faire le tour du monde ensemble. Ah ce rêve, on n'attend que de le réaliser. Pour tout ça et pour tout ce que je n'ai pas dit, parce que je parlerai trop longtemps pour décrire tout ce qui fait notre vie. Aujourd'hui je voudrais te dire que tu es mon petit bonheur, que nous sommes mon rêve et que je t'aime. Mon amour.